Te bin ut'il ya xk'opojotik, te bin ya kaltik, sok te kak'tik, te bin ya yal te kak'tike, te kejtike, ay nojptesel yu'un. A veces tojol nax bin ya kaltik. A veces yal te ants winike: pasa perdón bin la kali, es que ma la jnop, xchi. Ma'uk. Te bin ya yal te ants winike yu'unix ay ta yo'tan a. Yu'unix ay ta ye a te bin ya yale. Te mach'a lek yo'tane, lek ya xk'opoj. Te mach'a ma ba lek yo'tan, ma ba lek ya xk'opoj, porque ma ba lek te bin snopoj ta yo'tan. Te bin ay ta sjol ma ba lek, ja' yu'un ya x-utawan bay bin ya yal. Te bin nojel ta awo'tane, ja'nix me ya xchiknaj lok'el ta banti awe te bin kawale. Santiago 3:2. Jpisiltik bayel buelta ya xjelawotik. Jpisiltik laj bayel buelta ya xjelawotik. Todos ofendemos muchas veces. Si alguno no ofende de palabra, es una persona perfecta. Teme ay mach'a ma ba ya xjelaw ta k'op, mero lek k'oem abi, perfecto. Pero mayuk jich. Mayuk mach'a perfecto, mayuk mach'a toj. La yal te Pablo ta stojol te romanoetike: no hay justo ni aun uno. Mayuk ni jtuluk te mach'a toj. Bayel buelta ya xjelawotik ta k'op ta stojol te ants winiketike. Ay veces kawa'iy lot, kawa'iy utaw. Ay veces kajimbe sk'oplal te yane. Jich laj te wa'iye. Jich laj me ay abi. Ya bal kana', hermanos. Bayel te mach'a ma ba lek ya yilotik ta skuenta te ay mach'a jalbot yu'un te ma ba lekotike. Repente ay ma ba lek awilon, kataon ta be, ay la awil chi, in ta bay che me ine, ma laj lek me ine. Ma lek awilonix. Como ay mach'a la yalbat te ma ba lekone, y la ch'uun ta ora, y jich ma ba ka lek awilix. Ma yu'unuk ana'be sba, ma yu'unuk awiloj, pero como ay mach'a jich la yalbat y la ch'uun ta ora nax. Ja' yu'un te yal te apóstol Santiago la yal jilel. Ilawil, xchi ta versículo 3, teme ya kotsesbetik freno ta ye te kabuetik o te caballoetik, skuenta yu'un ya x-ich'ot ta kuenta a, jich ya xju' ya jtojobtesbetik skojtol te sbak'etale. Ya sk'anix ya kotsbetik tebuk freno te kejtike. Akanix kom jbajtik, hermanos y amigos. Jojk'o ya awa'iy te ay mach'a yalbate, orita ini ya jojk'oyix te ay mach'a yalbone. Jich laj te wa'iy hermanoe, jich laj me stalel abe yutonik, jich laj me ya'tel te wa'iy hermanoe teme xchie. Ya jojk'obe. Melel bal te bin kawalbone, ya jojk'obe. Ja' abi teme melel, número 1 teme melel. Y ta schebal, yu'un bal ya xtuun ku'un te bin kawalbone. Melel, número 1, schebal, ya bal xtuun ku'un. Y ta yoxebal, ay bal sk'oblal te ya jna'e. Número 1, es verdad. Número 2, es bueno. Y número 3, es importante. Melel bal, Ya bal xtuun ku'un. Y puelsa ba ya sk'an ya jna' te bin kawalbone. Ma jk'an te ay mach'a amen ya yalbon sk'oblal ta stojol te ants winike. Ya kalbe ta jamal te mach'a ay la atawonike y la awalbonik sk'oblal jun hermano, jun hermana, ma jk'an aka'iy. Ya ka'iybat por respeto te bin kawalbone, pero ma jk'an, ma jmulan te ay mach'a chopol sk'oblal ya yalbonik ta jtojole, bin kochel a. Ja' abi, hermanos, abani me tebuk freno te awe, komanix tebuk te awe, hermano, hermana. Ma ka ta amul a ta stojol Dios a. Hay veces tojonax ya xk'opojat, kawalix lum te jich la te waye, jich la abi, jich la abi. Ma jichukix te k'ope, pero yakat ta yalel ta spukel. Ja'uk apuk te sk'op Diose, pukix awu'un te jichuke. Ja'uk awal te sk'uxul yo'tan te Cristoe, pukix awu'un te jichuke, pero ma jichuk. Ja' ka amulan te bin ma lekuke, te ma t'ujbil k'opetik, te chisme, te argüende. K'opoj jbatik, hermanos y amigos. Ta banti versículo 5, Santiago 3:5. Ja'nix jich te kak'tike, tut nax. Pero bayel ya stoy sba ta k'op. Ilawil, xujt te kak' te ya xchik' te muk'ul toyem te'etik. He aquí cuán grande bosque enciende un pequeño fuego. Tut cerillo, mero xujt te cerilloe. Ma'yuk skuentail ya kiltik, pero ya me xchik' bael spisil te montaña, te te'etike, te toyem k'inal ya me xchik' bael te jp'ij nax te cerilloe. Jich laj te kak'tike, hermanos y amigos. Patil la xul ta jtojoltik te k'ope. Yak' ta vuelta te k'ope, la xchik'ix talel, ya xul ta jtojol yan vuelta. Jich laj me la yal te hermano te wa'iye. Siempre ya xk'ot ta skuenta te mach'a ay bin kawal ta stojole, te ay bin kawa'antay ta stojol te antse, te winike, siempre ya xk'ot ta stojol te mach'a la yale. Pero beenix tal te k'ope. Xjuyetix ta yalel te ants winiketike. Solo porque ay mach'a jtul la yal te sni sna'oj, teme jich o te ma jichuke, pero la yalix. Te versículo 6. Ja' k'ajk' k'oem te kak'tik. Ja' yu'un yawil nojel ta mulil te ay ta jbak'etaltik. Y la lengua es un fuego, un mundo de maldad. Ja' yu'un ya me sk'an. Bi yu'un te jich jilem te sk'op Diose, yu'un ya sk'an te ya kakom aba tebuk, ya kana' skuentail te ay yip te bin kawale. Bayel ajinojbey yo'tan te ants winike, ja'at te yakat ta ya'iyel ini. Repente ay mach'a ajinojbey yo'tan ta skuenta te ay bin ma lek la awal ta stojol o ta stojol te yane. Ay la jta jun hermana tut me'elix. Ta yalbon: Hermano Samuel, xchi. Bin a, hermana? Ko'tan kik'atkotik ta banti jna, xchi, pero a ma jtajbatkotik ta awe'ele, xchi. Jwe'el la jkut. Jich hermano, ko'tankotik kik'atkotik ta jna, pero ma jtajbatkotik te bin kamulan swe'ele, xchi. Yan la ka'iy a porque te jo'one k'ayemon ta swe'el spisil bin ay. Hasta jos, chan ya jwe', mono ya jwe'. Itaj. Bi yu'un, hermana, la jkut. Es que ay jun jalwanej, xchi, ma kalbat sbiil porque ay ética ku'untik, ma xkaltik. Ja'nax jun ejemplo yakon ta yalel. Es que ay jun jalwanej te la yalbotkotik te me kawik'ik te wa'iy hermanoe. Ma xatabik swe'el stukel como mero kaxlan ya skuy sba, xchi la. Kaxlan ya skuy sba te wa'iye y mero especial we'el la sk'an. Teme ma lek te swe'ele ma me xwe', xchi la te wa'iy hermano. Ay awa'iy. Te mach'a jich la yal la sjinix bael te k'ope y pujk'ix bael ta jalel te ma la jwe' biluk we'elilil. Ja' la yu'un ma xyik'onikix, ay awa'iy te bin chiknajixe. La sjinbex yo'tan te pobre hermanae. Hermanos, bi yu'un ma xk'ot ta awo'tan te bin ya kaltik lok'ele, te bin ya xlok' ta ketike, ya me xk'ot ta spensar ta yo'tan te ants winiketike, y teme la jinbe sk'oblal te jtul ants o te jtul winike, ya me xboloj sk'oblal y amul me ya xk'ot. Ja' amul ya xk'ot ta stojol Dios como ma melel te bin la awale. Komtik te jketike abi. Komtik te kak'tik te manchuk ora ya xk'opojotik, ya jna'tik yalel, ya jna'tik snopel te bin ya kaltike. Te jo'otik te ayot ta jalwanej k'oem, ayon mero ya jnop ta ko'tan te bin ya kal ta atojolike, te ayuk bit'il ya xk'ot ta awo'tanik te sk'op Diose, te kak'e, te ke, ja'uk ya xtuun yu'un te ya xpujk' a te sk'op te Kajwaltike. Wokol yal Dios porque k'alal tuton to ma ba bayel k'opojon como ma xlok' k'op lek ta ke. Ma mero xchiknaj ta a'yel te bin ya kal te k'alal alalon to ae ta 7, 8 años, 9 años, 10 años ma xlok' k'op lek ta ke. Ja' to nax ini te bayel ya xk'opojonix, pero ja' ko'tan ya kal spisil ora te sk'op te Kajwaltike. Ya bal ana' jayeb mensaje grabadoix, bayelix mensaje grabado. Ay banti xlok' ta radio. Ay banti ma xlok' tey a porque ya yalik a mine ma lek, xchi la te mach'a yale. Y ya xch'uunik jich ma xlok' ta radio. Ak'a yil te mach'a jich yak sbasbele. Te mach'a ya skom te sk'op te Kajwaltik ak'a yil sba stukel. Pero jo'on ya jpas ban k'alal xju', pero ya sk'an ya jnoptik ta lek te bin ya kaltike. K'alal xk'opojat ta stojol te alaletik awu'une, ay me yip te awe, te ak'op ya xk'opojat ta stojol te alaletik awu'une. Teme kawalbe te alaletike, tut alale, tut kerem, ja' tut kerem, ma'yuk ba xtunat, ma xana' k'inal te kawute. O yalbe te tatile, yalbe te snich'ane, tonto. Lok'an bael. Yo' patada te snich'ane. Ach'ix, ma xtunat. Ma xana' k'inal. Te ach'ixe ya xk'ot ta yo'tan, ya xk'ot ta spensar. Tutoche, tuto. Ya xnoj ta spensar, ya xbajt ta escuela. Ya xjalbot yu'un te smaestroe, tut alal. Niño, niña, jala poesía. Ma jna', profe, ma jna'. Ma xtuunon. Ya xtal ta sjol te ma xtuune, ya xtal ta sjol te ma sna' k'inale. Como ja' jalbot yu'un te spapae, ja' jalbot yu'un te smamae, skaj te smama te ma sna' k'op. La jimbex yo'tan te tut ach'ix awu'une, te tut kereme. Jich ya xkuxaj bael. Ay swokol te alaletik ku'untike skaj te la jimbetik yo'tan ta k'op. Te k'optike, te kak'tike ya xchik' te muk'ul yaxal k'inal, te bosque, te muk'ul te'etik ya xchik'tiklan, aunque tut cerillo, jich laj te kak'tike, k'ajk' laj k'oem. Bayel mach'a ya yuts'in. Te k'alal te ach' jnujpuneletik, te ach'ix kerem xnujpunik, Lek ya xk'opojik, mi amor, xchi me, k'uxat ta ko'tan, mi vida, xchiik me. Ja' yu'un te kereme te ach'exe buen contento ayik, porque te yeike puro lekil k'op a xlok' tey a. Ay, mi vida, te extraño, xchi wan te k'ax k'opojike. Ya'beik mensaje, puro mensaje de amor te mensaje, mero a sbujts' k'inal ya'iyik. K'alal xnupunik che' ja'bil, xjajchix, mayukix k'op yu'un mi amor, mi vida, mayukix. Ora sí, suja aba. K'ajk'al k'opix. Xjajch ta jinel te yo'tanike. Mayukix sbujts' te k'inale. Puro k'ajk'ix te ya xlok' ta yeikex. Puro k'ajk' ya xlok' ta ye te antse, k'ajk' ya xlok' ta ye te winike. K'ajk' ya xlok' ta ye euk te alaletik yu'une. Jutsajtik ta mesa ta we'el, ya ya'antayik te jun hermano, te jun hermana, ya slabanik, ya stse'layik ta mesa. Puro veneno ya xlok' ta yeik. Y te alal yu'une yak yilbel te bin ya xk'opoj te spapae, te smamae, y jich ya xk'opoj bael euk te alale, k'alal xmuk'ub bael, generación de víboras. Ya bal awil, hermanos y amigos. Ya bal awil bi yu'un te ya sk'an ya jkomtik te kak'tike. Ja' tiempo ini, hermanos, amigos. Repente ma xk'ot ta awo'tan. Ya kalbetik te alaletik ta banti escuela, ta banti primaria o preescolar, ya jnojptestik te alaletike. Ay awa'iy tut cuento ini, tut cuento mero kom ya kalbat, yu'un xk'ot ta awo'tan a. Te tut conejo la sjojk'obe te smama te coneja, te t'ule. Mamá, la yut. Mamá coneja. Bin a, conejito, xchi te tut smamae. Bi yu'unik k'ax najt jchikintiki, tut kejtiki, xchi te tut conejoe. Bin ma skuentail a te mero muk' te jchikintike, buen najt te jchikintike, pero te kejtike buen tut stukel, xchi te tut conejoe. Ay, tut t'ul, ay awa'iy a ini. Para que yu'un bayel me kawa'iy te k'ope, y teb nax me ya xk'opojat, xchi sk'oblal. Para que escuches bastante y hables poco. Santiago, capítulo 1, versículo 19. Ja' yu'un kermanotak te k'uxex ta ko'tan, chapalukex me apisilik yu'un ya'iyel ta ora te bin ya yich' jalel. Ma me orauk ya xk'opojex, sok ma me orauk ya x-ilinex. Por esto, mis amados hermanos, todo hombre sea pronto para oír, tardo para hablar, tardo para enojarse. Hermanos, ja' te consejo yu'un Dios te la sts'ibay jilel te apóstol Santiago. La yal jilel: Ay awa'iyik, nopajik te bin ta jalele, ma me ora xk'opojex. Primero nopa awa'iy teme lek te bin kawale, teme smelelile. Teme leke, sok teme ya xtuun yu'un yantik te bin kawale. Teme ma'uke, a lek ma xawal. Primer consejo, ay awa'iy primero. Ta schebal, ma ora xk'opojat. Y ta yoxebal, ma me ora x-ilinat. Teme ora ilinate, ocha ta buen ixta k'op, ta chopol k'op. Aunque patil kak'an xan perdón, pero la awalix a. Te bin la awalixe, aunque kak'an xan perdón che' oxeb vuelta, pero la awalix. pajal sok te ch'ojawat ta ton. Teme ay mach'a la ach'oj ta tone, teme k'otix ta sjol te ton te bin la ach'oje, aunque ka k'ambe xan perdón, ka walbe pasa perdón, la jch'ojat ta ton, pasa perdón. Aunque ka k'an xan perdón, pero la ach'ojix ta ton, k'otix ta sjol. Ja'nix jich te k'ope. Te bin la awalix, la awalix. Aunque k'an xan perdón patil bael, pero la awalix. Ja' yu'un ma x-ilinat ta ora. Y k'alal mero ilinemat, ja' lek ma xk'opojat. Koma te aweje. Koma te awak'e. Y teme xu' xk'opojate, ja' xawal te sk'op te Kajwaltike. Jich me ma ka taj amul ta stojol Dios, sok ma ka taj amul ta stojol te yantike. Yan to vuelta.